Okay, kompleto butones sa another doll dress. Small, medium, medium anta. Dan, DP na daw si Ma'am. Okay, Dan. madam. Thank you so much. This one, mga madam, ha? Small, medium, color pink. 480. Pa-code ako pink 480. Code pink, 480. Ano yun, te? Pinasal ko daw na pink. Pinasa Ano daw? Ang dami natin. Beach dress, meron din po. Ayun po, marami po tayong Okay, dress. next. Ayan, beach Another dress. black. Ang ganda na ito pag suot. Meron ako nito eh. Size medium. Size medium na black. Okay. Ganda rin nito, madam. 690 pa code ako linen. Code linen. SL pink. Yours na to, madam. Ito yung pink, no? Oo, yan. Madam Altair, yours na po. 1, 2, 3, 1, 2, 3. This is Altair. Yours na po, madam. Next tube. Yes, is Kauri, kita ka. Size is small. Maganda yung tube na to, mga madam. Mabigat siya. Ganyan siya, pambora to. Size is small. 380. 380. Pa-code ako dito ng small, Linen. medium, ha? Ito yung Code linen, SM. Linen. Si Madam Code Ada SM. Barcelona. Code SM. Madam Ada, yours na po. Oh, minor is madam. Madam Ada. Oo, code SM. May blazer pa, mga madam. Next, another blazer. Ada na nalalagay ko, ah. Size 38 is ano yun, ano? ML size, 1 large. Madam, another Madam large Ada, yours blazer. na po si Linen. SM, si SM. Si SM nandun sa gawin din. Madam Gray Castro. How much yan? Gray Castro, 380. Blazer, mga madam ko, ha? Ang ganda. 680, pa-code ako, nude, 680. Pang-9, nude, Yours na 680. Madam Gray, si SM. Ang cutie-cutie nito, mga madam. Next. Para siyang Korea. 280 pesos. Size Andito medium. na yung Madam Gray, diba? 280, yes. 280, code Korea. Yung ganda niya. Yes, ang cute mo. Ang cute, oh. SL nude, go to Madam Gigi. Madam Gigi, yours na si nude. How Meron much pa yan? Ay, ang ganda. How much to kaya, Size ano? large. Gigi? Oo. Mas 680, Morocco. Ala, large XL pwede to. Ganda. Madam Gigi, yours Linen na siya, po. madam. Oh, 100% linen. 780. Pa-code ako, 100 ulit. Code 100. Korea. 780. Code 100. Madam Rhea May. Madam Rhea May, new minors po kayo, madam. Madam Rhea May, check ko lang ha. Rhea. Flash. Flash. Rhea May. Ganda ng white na. Madam Rhea May, old minor ko siya. Okay, Madam Rhea May, yours na tong si Korea, old minor ko siya. Tsaka si 100, sa kanya din. Oo. Madam Rhea May, yours po itong si Korea. At tsaka si 100. Yours na. Madam Rhea May, yours na pa.